Duša, druga vožnja. Make the little girls dance, cause I'm rock and rollin'. Really doesn't matter that you're hard to please, cause when you give me your smile, I'm lost for straight controlling. Oh, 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 it's a Lisa. Oh, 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 it's a Lisa. Oh, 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 it's a Lisa. Gonna do a voodoo dance until you feel my power now. I think I feel some food. Because I'm moving so fast, we call it rock and rollin'. My weapon seems useless cause you're on to me. You are impossible to read, you're always straight controlling. Oh, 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 it's a lizard. Oh, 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 it's a lizard. Oh, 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 it's a lizard. Gonna do a voodoo dance until you feel my power now. Vanja šesta. How does that feel? I got some food. I'm Carlo. Beat him. Hey, you think they like a little moan from the river? Uši! Piha mi. Aj nove ruke. Šiske. Da bo mami doma mi pomogla verjetno tako pomemam. Pa mogla bo tudi doma pomemam. Ne niti. In? Zdaj smo pod solom. Aj čisto? Ja. Koliko mora biti? A si zadovoljna? Samo še tole moram, ker sem dala malo odmakata, veš, ker se je malo zažgal. No, Shining. Pustimo odjezda. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Maruša, happy birthday to you. Gledam. Zdaj pa malo ni več. Taka imaš žago. Ja. Prvo bi mogla z enim kamom malo to dol vzeti, pa bi mogla nabiti, pa pa s kamom reči. Ker če boš sam s kamom, pa te dileke smela, koliko 2 tedna so. Kar gospodinja. A ni broda kar gospodinja? Skitka pa spektahom. Pa stilo. Povej. A? Kaj povej? Še minuta pa pol pa štartamo. In gremo na... Kaj gor? 388. You stumbled in and bumped your head. If not for me, then you'd be dead. I picked you up, put you back on solid ground. If I
go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman might, kryptonite. Ferk, Maruša, pozicija top, prva vožnja. Zadnje dejanje, chill. Še spust v neznano. Ne, se ni druga, sam prepad je. Aha, okej. Vsem skupaj je lahko žal, ker se niso udeležili pohoda in prijetnega spusta. Kaj delaš? Kamne ven. My job from Your daily job. 7:30 to 8. Aha, okej. 7:30 a.m. to 8 a.m. job. And after I become a racer. Wow. Good job. If I go crazy, then will you still call me Superman? By my side with my superhuman might, kryptonite. If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there? Jih pa kar naberete takole, a? Tako ene 2 kile približno v pol ure naberem kamnov. Se pa splača to v bistvu, ful. V bistvu lahko bi šla kam. Lahko bi zdaj recimo šla v Afriko zlato kopati, si podoben. Ja. Okej. Si let sam. Brother fellas in the back, sweet singers in the front. A vidiš tam? Tam je pa dan žurka. So rekli lokalci, da je Za delavce. ključek sezone za delavce, ja. Sam se prej z uši nismo upali iti tja. Jaz bi drugač imela eno palmo, pa havajsk. Temperatur. Vidimo, se bo še lučilo. Nimamo vetrovk, pa moram pa balerino, pa moram pa s francosko hoditi. Po moje, da zadnji sajt je nekaj zrihtavo, mogoče. Recimo. Pa je bilo, ne? Zadnje dejanje, pakiranje. Se vidiš. Ne vem, če bom vse provala tako zložiti, da bo šlo noč, sam po moje bo šlo. I wish that I could fly into the sky so very high.
Kje je bila najbolj? Ta prva talena. Kje je bila tebi najbolj? Tretja. Tebi? Prva. One že prek so prišle pred 15 minutami. Mene tudi moraš vprašati. Ne vem. Prv. Ta prva taleva. Ne, meni je pa najbolj luna. Na zbozu. Domov. Ne bo pozorila za podbek. Even Mars, where it could just be ours. Let's fade into the sun, let's just let it fly. We'll be our one, just for a little fun. Oh, oh, oh yeah! I want to get away. Spana. Ja, drugi. Nič novega. Skoraj sem se ubil, no, to. To je edin to. Drugo se mi zdi pa skozi isto, sam zadnje par dni odštevam. Zjutraj sem vstal, sem šel na teren, sem skuhal za 5 lač na prust. Pa sem šel semle praskat, podelati. Pa sem šel pa spat. Ping-pongu sem samo enkrat Braneta zmagal. To sem si zapomnil. Zelo malo se tukaj gor zgodi. Na hlebu. A je vse isto? Vse isto. En komentar na 3 tedne v Leparvi. Če si želiš, Še eno sem pa eno drugo sem. prisilne osame pa dobrega treninga, pol moraš priti sem. To je to. Ja, zdaj gremo domov, ne? Končno, ker smo že malo tle utrujeni od teh čil. Sicer je bilo pa ful fajn, ne, Branka? Ne, Ana, ne. Da sem se zabila v okno, le kako buško imam, ne? Staj tako. No snow.